Trending. O week ni trending news wngkha mwtai manmani. Kaisa wngkha simna amchani nukung khungchani khoroktham borok mwtai manmani. Tei kaisa wngkha umor 12 bosorni cherrai khoroksa mwtai manmani. Hadike moni twiwi salainai kisa kok norok nai tongdi ani channel o paiya sak. Hinkhe puila no sanai simna amchani mudi kami ni nukung khungchani khoroktham borok mwtai manmani kok. Jephru ni simi news o mwtai mano hinui koktwma kasai faio afuru ni simi no viral wngjak o news. Afuru ni simi bodol khai koktwma thumnai rok bongni nogo thangui sogui keha. Tei borok no kok swngfru hingkha sago mwtai habui kok saka. O sago mwtai habui kok samano nugui baksa borok khai biswas chakha kubui no mwtai mankha hinui. Tei baksa borok hingkhai biswas khaya mwni kheha tei chalak tatal hingkha pore saisi wngna hinui. Borok pore sai hinjakmani pore kha khamui kha dukha nangjagui teisa koktwma thumnairokni bwskango phai sapaikia norok biswas khainai khadi. Biswas khaikhe amtwui hai hamya comment rok takhadi hinui sakha. Ayang tei kaisa fasing hingkhai 12 bosorni umor khoroksa cherrai Isaac Deborma mwtai manma bo belai no viral wngjak. Tamoni hinkhe sor kata saka khiligo rokoui achukgui phunukmani bini o mohima no nugui borok rok belai no uanajak tai biswas khaikha kubui no mwtai mano hinui. Hinkhe bono bo haino hai biswas khaya rok comment hamya rwkha. Tai o comment hamya rwnai rok no khai bo saka norok biswas khaya khe ano tana di ani video no tani hordi tobo norok hamya comment takhadi hinui bo kok kwchar mung rwkha. Hinkhe o kok sawui no chwng bo chini video no mapari swnai norok ani channel o chajakbaiba like subscribe khaina tapukdi tebo kwtal video nainani bagui.